Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, rapor lor konsomasion ladrog dan Moris, kouma kanabis ek ladrog sintetik, finn rann piblik zordi. Laplipar bann konsomater se bann misie e ena osi enn razounisman. Premie Minis Pravind Jugnauth dir ki so gouvernman pou ed bann izaze ladrog atraver bann tretman medikal olie kriminaliz zot. Stasion meteo Vacoas pe swiv de pre bann sistem ki pe evolie dan basin sidwes Losean Indien, pe prevwar ki letan pou gate dan sertin rezion demin apremidi. Proteksion bann espes andemik finn larg bann gro kato ver dan Chamarel zordi. Selon estimasion, ena plis ki 800 zwazo dan lil. E dan larezion, la Croix-Rouge Française pe avoy 87 tonn materyel imaniter dan Madagaskar pou bann sinistre apre pasaz siklonn Batsirai. Rapor lor konsomasion ladrog ki pa inzekte dan Moris finn rann piblik zordi dan Sir Harilal Vaghjee Hall dan Port Louis. Bann konklizion sa rapor la pou permet konpran plis sitiasion lor konsomasion ladrog, kouma kanabis ou ladrog sintetik dan Moris. Premie Minis Pravind Jugnauth dir ki so gouvernman pou ed bann izaze ladrog olie kriminaliz zot. Enn inisiativ salie par bann reprezantan Nasion Zini ek Organizasion Mondial Lasante dan Moris. Kont randi, Kavinta Pessar. Pou premie fwa a Moris, enn rapor inn pibliye lor konsomasion bann ladrog ilisit non inzektab, enn rapor ki pou ed bann lotorite pran bann desizion ki bizin pou redwir lademand, me osi lavant de drog a Moris. Enn inisiativ dan kad National Drug Control Master Plan 2019-2023 ki ti lanse par Premie Minis Pravind Jugnauth an septam 2019. Dapre Premie Minis, an 2021, 4,7 miliar roupi ladrog finn sezi. Pravind Jugnauth pe dir ki sela pe demontre determinasion so gouvernman pou demantel bann rezo ladrog, kontrerman a bann lezot gouvernman dan lepase ki ti fer prev de laksism fas a lalit kont sa fleo la. I must say it is very unfortunate that Mauritius faced the drug scourge for a long time when traffickers were tolerated, to say the least. They enriched themselves at the cost of human lives because of weak policies, lenient monitoring, and I must also say that because some people in authority turned a blind eye on their business. Our zero tolerance approach towards drug traffickers has led to drug seizures amounting to 471 million rupees during the year 2020 and 4.7 billion rupees in 2021. Bann konklizion sa rapor la pou permet definir enn stratezi apropriye ek adapte a lasitiasion ladrog a Moris. Lobzektif se pa kriminaliz bann konsomater ladrog, me plito ed zot an propozan bann tretman mediko adekwa, dapre Premie Minis. In 2018, a dedicated centre was set up at Long Mountain Hospital for the rehabilitation of adolescents, minors and youngsters with substance use problems. Five addictions units have been set up across the country, of course, to facilitate access to health services by people who use drugs. Reprezantant l'ONU a Moris, Christine Umutoni, finn dir ki Moris li enn lexanp pou larezion e pou Lafrik an se ki konsern lalit kont trafik de drog. Prosin letap dan konba kont trafik ladrog e asistans a bann viktim sa fleo la, se miz sir pie Drug Offenders Administrative Panel, dapre sef di gouvernman. E dan sa rapor la, 87 poursan bann konsomater ladrog non inzektab kouma kanabis ek ladrog sintetik, zot bann misie. Rapor la dir osi ki bann konsomater pe razeni. 29 poursan zot ena ant 18 ek 24 an, 10 poursan inn deza fer enn overdoz, ek 13 poursan bann 600 dimoun ki finn interoze, zot inn gagn problem lasante apre ki zot inn konsom ladrog. Bann informasion presi ek inportan ki pou permet bann lotorite pran bann desizion ki bizin pou mie sern problem ladrog dan Moris. Konsomasion ladrog kouma kanabis, bann opiase ou ankor bann ladrog sintetik detrir bann fami. Kan li'nn rakonte, li pe fer sa bann zafer ki pa bizin fer. Lerla mo'nn bizin koz ar li, beta ou bizin sorti, li pa bon. Ek ankor mo ti tousel, kouma mo dir, lasolitid se kiksoz ki zwe kont nou. E ayla, lerla mo al tonbe, retonbe ankor. Pou mie lit kont trafik ladrog ek vinn an ed a bann konsomater, enn letid finn mene par National Drug Secretariat avek led Dokter Lisa Johnston depi Nasion Zini. Enn metodolozi finn definir, enn letid finn realize an septam 2021 opre de kelke 600 konsomater de sa bann tip ladrog la atraver lil. Bann rezilta sa premie lanket nasional a grand esel la, zot edifian. 87% bann izaze de drog se bann zom, enn fenomenn ki tous plis bann selibater ki bann dimoun marye. Rapor la revele ki 29% bann konsomater ladrog non inzektab, zot aze de 18 a 24 an. 22% bann dimoun ki finn sonde, zot finn deza livre zot a bann aktivite ilegal pou obtenir de ladrog. 79% finn konn bann sindrom de sevraz, 13% finn gagn bann problem medikal ek 10% finn fer enn overdoz alaswit konsomasion ladrog. Nou trouve ki ena kanmem enn serten nonb de zenn ki sirtou koumans zot premie doz de kanabis a bann laz tre, tre zenn, setadir ant 11 a 17 an. Alor, sa se bann kiksoz ki pe donn nou bann eleman pou reflesi kouma pou amelior larepons, sirtou par rapor a laprevansion parmi bann zenn. Bann konklizion sa rapor la, zot d'enn linportans kapital pou tou se e sel ki travay pou reabilitasion e tretman bann izaze de drog. Li interesan la, sa letid la, li al bien an profonder, par exanp, li dir ou konbien dimoun ki al dan prizon e konbien dimoun ki rezete par lafami. E nou, dan group A, nou travay boukou avek bann homeless. Tre pozitif parski la, nou pou ena bann done siantifik pou kapav kone, be, ki bizin fer, ki bann mezir bizin met an plas an term bann mezir sosial, bann mezir medikal, me osi bann mezir politik an term de bann politik de drog ki bizin fer pou amelior nou sistem. Rapor la pou sirkile opre de tou bann organizasion non gouvernmantal ki evre pou reabilitasion bann izaze de drog, ainsi ki bann otorite gouvernmantal diran lasemenn. Bato Bleu de Nîmes, touzour an mer, li pou ariv dan archipel Chagos samdi. E apartir sa wikenn la, bann manm delegasion pou vizit lil Salomon ek Peros Banhos. Claudette Gadevadou, Ishwa Gunn. Bato Bleu de Nîmes, li a mi-semin larchipel Chagos. Li pou zet lank samdi apremidi. Bann siantifik ek exper arpantaz maritim pou poste dan Blenheim Reef. Lezot manm delegasion pou vizit dabor lil Salomon dimans ek Peros Banhos lindi. Rosemonde pe prese pou retrouv so lil natal ki li ti forse pou kite a laz de 17 an. E pou lapremier fwa, Olivier Bancourt pe retrouv so later natal san eskort amerikin ou britanik. Linportans pou nou, se ki nou pe retrouv ankor nou zil, ki pandan dezane nou pa trouve, e anmemtan, et parti prenant dan sa vizit ofisiel la, parski nou, antan ki Chagossien, se lapremier fwa ki nou pe ale san eskort. Nou pe trouv nou inpe pli lib pou retourn kot nou. E anmemtan pou prepar lavenir. Ki plan nou ena pou lavenir kan nou pou al deside pou al prepar pou le retour de bann Chagossien lor zot later. Apar Olivier Bancourt ek Rosemonde, ena trwa lezot natif de larchipel Chagos ki pe fer parti lekipaz. Bann manm ONG Affirmative Action ti devan MBC dan Moka zordi. Zot ti anvi kone ki rezilta lanket MBC finn fer pou kone dan ki sirkonstans mesaz Kardinal Maurice Piat ti difize le 25 desam dernie. Direkter zeneral par interim stasion Radio Televizion Nasional finn zwenn zot e li finn dir ki MBC inn deza pran sanksion kont enn anplwaye. Dasa Palasormi. Konsey d'administrasion Mauritius Broadcasting Corporation finn pran bann sanksion apropriye kont enn anplwaye pou fot profesionel. Sanksion ki finn pran apre ki board MBC finn fer enn lanket intern pou fer lalimier lor difizion mesaz Kardinal Maurice Piat lane dernier. Direkter zeneral par interim MBC finn zwenn bann manm ONG Affirmative Action devan MBC azordi gramatin ek li'nn asir bannla ki MBC finn pran bann mezir ki bizin. Nou dir nou pou revini, ti donn 15 zour pou nou gagn repons, pa de repons. Se pou sa ki nou la zordi. E tan nou pa gagn repons satisfezant, ke lapar de l'IBA e di Mauritius MBC, nou pou revinn ankor. E zordi nou finn azout enn. Dernie fwa nou ti devan MBC e biro Premie Minis. Set fwa si, ena enn lot group ki devan IBA azordi. Dapre seki mo konfrer pe dir mwa, linn dir se enn desizion intern, nou fini sanksionn lapersonn intern, e si mo konpran bien, nou pena pou kone ki desizion nou pran. Me li pa normal. Li pa normal. Nou demande nou, ki sa bann dimoun ki fer sa bann aksion la, e nou ti a kontan kone. La mo espere la, mo trouv MBC devan mwa la, mo dir li la. Tanto, mo pou get linformasion. Mo pa tro kontan get linformasion MBC, mo dir li. Me selman fer atansion kan zot pe koze. Pa koup mwa. Pa koup mwa. Dir seki mo pe dir, sa se laverite ki mo pe dir la. Pa koup mwa, pa zis kouma dir, zis direkter la. Mo ena boukou respe pou Morgelor, pou tou se personn. Se de la bonn manier. Mo'nn dir zot vini, ok, zot inn refize, ok, mo respekte zot. Finn ena enn lanket, nou'nn pas lemesaz an integralite. Board inn fini pran enn aksion kont lapersonn konserne, li'nn fote, inn pran enn sanksion kont li. Mintnan, pou respe, nou pa pou kapav vinn dir ki sanksion finn pran kont li. Inn donn li so sanksion, ok. Ke sa epizod la termine. Nou pans plis dan fraternite, partaz. Mwa mem, mo'nn frekant lekol Notre-Dame de Lourdes, mo'nn fer katesis depi first ziska sinkiem. Lemo, seki toultan inn res dan mo latet, se le pardon. Mo ena boukou respe pou legliz. Dayer, pou la MBC fer boukou, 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 boukou. Inn fer 34 lames pandan Covid an plis. MBC, so direkter zeneral par interim, finn par ayer met laksan lor bann bon relasion ki ena ant Legliz Katolik ek MBC depi plizier bann ane. Li finn osi dir ki MBC pou touzour mintenir lantant ek kolaborasion avek diosez Port-Louis dan enn lespri fraternite. Je voudrais remercier sincèrement la Commission Justice et Paix avec qui nous avons travaillé cette liturgie, et aussi remercier la MBC, les techniciens qui sont là depuis 7 heures du matin. Je salue Sunil, qui me dit que depuis 30 ans, il n'a jamais raté une messe, sauf une fois. Alors nous disons merci, nou tap enn ti lame pou zot, e nou dir Bondie mersi. Nou kontigne konstrir lape dan nou lavi. Selon MBC, kontrerman a bann media anlign ek bann radio prive, MBC li difiz tou bann seremoni relizie ek bann gran fet diosez Port-Louis lor televizion ek lor radio. Swit a enn rankont avek Per Gérard Sullivan ek CAPAV le 25 zanvie dernie, Anuj Ramsaran pe dir ki MBC pou vey a bon deroulman bann retransmision de bann evennman ek bann seremoni relizie par diosez Port-Louis. Cette réunion, elle s'est déroulée très bien, comme les années précédentes, parce que, comme je le dis, c'est une réunion traditionnelle qui remonte à, je ne sais plus moi, depuis que je suis à la MBC et responsable de l'audiovisuel dans le diocèse, oh, depuis plus de 30 ans, 40 ans même que je suis là. Tous les ans, on a ce rendez-vous rituel avec les responsables de la MBC, parce que justement, nous avons des rendez-vous, on a des programmes et qui reviennent chaque année. Alors on demande à la MBC sa collaboration. D'habitude, c'est les rendez-vous traditionnels. Konsey d'administrasion MBC finn avoy enn repons ekrit a Affirmative Action ek a Legliz Katolik azordi apremidi, enn repons ki fer eta de sa sanksion apropriye la ki finn pran swit a bann konklizion de sa lanket la. Nou pou rekoz lor meteo dan bann zour ki pou vini. Deza demin dan lapremidi pou ena lapli ek loraz dan sertin rezion pei. Stasion meteo Vacoas pe swiv de pre bann sistem ki pe evolie dan basin sidwes Losean Indien. Finn larg bann gro katover dan Chamarel zordi dan Ebony Forest Reserve. Popilasion total estime a plis ki 800 zwazo. Bann otorite pe kontign kanpagn proteksion bann espes andemik. Konsernan sitiasion saniter dan Moris lor Covid-19, finn anrezistre 54 nouvo ka pozitif zordi. De pasian finn admet lopital ENT e de finn gagn desarz. Ena 51 admision dan bann lopital rezional ek 31 desarz depi sa bann lopital la. Lor kanpagn vaksinasion, 985 955 dimoun inn gagn premie doz vaksin, 938 234 lezot inn gagn zot deziem doz e 391 143 inn fer zot booster dose. Dan Rodrig, ena enn komite teknik ki pe travay lor modalite repriz dan sekter edikasion pou avoy bann propozision a Minister Ledikasion. Portparol komite o nivo lor COVID-19, Franchette Gaspard Pierre-Louis, pe osi anonse ki kanpagn vaksinasion pou repran disi lasemenn prosenn dan lil. Atma Bama inn anons so desizion pou rezwenn Pravind Jugnauth ek MSM e li pe soutenir program gouvernman. Ansien manb MMM dir li oule vinn okote bann batiser e pa bann inspekter de travo fini. Li dir ki so adezion li dezinterese e pa finn promet li okenn faver. Atma Bama dir ti zwenn lapres zordi apremidi avek enn lekip ki oule osi soutenir gouvernman. Kont randi, Valérie Kali. Atma Bama, ki finn rezwenn larenn politik bien zenn dan leran MMM, anons ki li pe retourn dan lapolitik aktiv apre enn labsans 18 mwa. Li estime ki Premie Minis e gouvernman finn bien zer lapandemi ek bann kriz ki finn anzandre, ek li dir ki li swazir pou et parmi bann batiser pei. Enn adezion ki li dir san okenn faver. Mwa, mo plennman satisfe ki le Premie Minis ek so gouvernman pe fer tou pou amelior lasitiasion. Dan leta aktiel dan lekel nou pei ete, e pou fer fas a sa bann defi de lavenir, nou pei bizin enn rasanbler. Zordi, enn sel dimoun kapav ranpli sa rol de rasanbler la, se le Premie Minis Pravind Jugnauth. Li finn amenn lalwa pou amelior bann kondision travayer. Li finn amenn davantaz de solidarite pou amelior sor bann gran dimoun. Li finn amelior dan enn manier extraordiner lezinfrastriktir. Lezaksion di Premie Minis e de so gouvernman, li an konformite avek mo bann konviksion. Kan dimoun koze, analize, mwa mo konvinki ki Pravind Jugnauth ek so gouvernman pou reeli. Bann kamarad prezan isi, zot finn fer enn swa de soutenir Pravind Jugnauth e le gouvernman. Mo swazir pou et parmi les bâtisseurs et non parmi les inspecteurs de travaux finis. Enn koze ki tre souvan vini dan labous boukou dimoun. Ki zot gagne? Ki to pe gagne? Mwa, mo finn zwenn Premie Minis, mo finn zwenn le Deputy Prime Minister osi. Zame a okenn moman dan mo bann rankont, mo finn demann kwa ki se swa ou ki finn promet mwa kwa ki se swa. Ni mwa, ni mo bann kamarad. Personn. Donk nou pe aport nou soutien dan enn manier volonter. Atma Bama dir egalman ki ena tout enn lekip ki finn deside pou soutenir MSM ek Pravind Jugnauth. A enn kestion lapres lor so observasion lor lopozision, li dir ki ena enn mank kredibilite. Mo finn dan MMM, mo finn konn ki finn arive an 2011 e nou kone ki finn arive an 2014. Donk, long way to go. Nou ena enn grav defisit de kredibilite. Anou pa fer ilizion. Nou pa kapav pandan plis ki 7 an pe kritike, apre answit dir ki samem meyer. Sa popilasion pa tro kontan sa. Mem ou partizan pa kontan. Touzour dan laktialite politik, Jenny Adebiro inn demisione depi tou bann instans MMM. Kandidat bati MMM dan sirkonskripsion nimero 19, Stanley Roseville, inn avoy enn let a lider bann Mov, Paul Bérenger, zordi. Jenny Adebiro explike dan so let ki MMM nepli respekte so etik e ki sa parti la nepli zwe so rol politik kouma avan. Jenny Adebiro estime ki depi dernie eleksion zeneral an 2019, li finn gagn plizier difikilte osin MMM. Li dir li finn konpran ki li bizin ale. Jenny Adebiro pou zwenn lapres demin pou komant so demision. Dan larezion, la Croix-Rouge française finn afret enn avion pou avoy 87 tonn materyel imaniter dan Madagaskar pou bann sinistre. Avion la pe dekole demin depi La Réunion, pe avoy bann kit izienn ek rekonstriksion pou bann Malgash ki finn perdi tou. Finn ena plis ki 90 mor apre pasaz siklonn Batsirai. Sekirite alimanter finn bien afekte, bann rizier finn andomaze e bann rekolt diri finn perdi. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris, ena enn kouran der leze lor nou rezion. Previzion pou fer bout tan zordi tanto, lor bann terin elve pou ena bann niaz ek lapli okazionel. Tanperatir minimal pou varye ant 20 e 26 degre. Demin gramatin pou fer bout tan, me dan lapremidi pou ena bann niaz dan nor-wes, lenor ek lor plato santral avek bann avers e kapav ena loraz. Tanperatir maksimal pou varye ant 27 ek 30 degre. Divan pou soufle depi lesid a 15 kilomet er e pou vinn leze ek variab pandan lanwit. Lamer pou move andeor resif avek bann vag 2 met oter. E informasion siplemanter, a 16 er zordi, bas presion konble Cliff ti a 700 kilomet dan sid-es Moris e li pe deplase ver lwes nor-wes a 25 kilomet er. Lamer pou ot demin a 0 er 18 ek 9 er 49, li pou ba demin a 8 er 58 e demin soley pou leve a 5 er 59 e li pou al kouche a 18 er 48. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.